Mizoram ki um i dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in nan kunem kan tlaih ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Pathian dawtnak thawng in January ninga kan phan ṭhan cang. I a hmasa bik ah kan YouTube channel kha mithar na si ahcun subscribe tuah law, like te zong ra tuah law, thawngpang tuaite kan chimmi awlzam tein theih khawhnak ding ca le like le share nak zong in thazaang rak kan pe cio u ti kha hika hmun in hmasa bik ah vun chim ta ka duh. I a hmasa bik ah kan chim dingmi hi thawngpang hi atu ni a linsa ngai. Mah caah cun zei kan ti lai, lungsau le thingfual tein ngaih khawh kha na kan zuampiak lai i a dih dong tiang kha kan palhmi tete um si a si ahcun theihthiamnak tu kha nan ka ngei piak lai ti ka hika hmun in chim ta ka duh. I tu cu ramchung buainak a si ruangah khan ramchung lei thawngpang tu kha kan tlizam ko lai ee ti kha a hmasa bik ah vun chim phuan ta ka duh. I ka chim dingmi hi zeidah cang kan ti si ahcun KKG KKG i nan thei cia bantukin Kalay Kabaw kan ko i ram le miphun caah nunnak thap in rian a ṭuanmi KKG CDF KKG chungin Salai Thong Lian Thong Lian Uk nih nunnak a liam timi kha thawng kan theimi si. Mah kong ah hin van chim tuah ka duhmi cu nizan ah khan thong an chuahmi si i annih KKG nih an chuah ning ahcun pakhat te hi ka vun rem lai i mah ka remmi cu annih nih cun an ti ah nunnak a pek ti kha an ti caah KKG a dang vialte kha nunnak a pekmi kha a lo lo, amah lawnglawng kha a pek mi kha a lo caah khan KKG dang zong kha an i tel dih caah khan mah ka ti te biafang tu ka van thlen lai i an ṭial ning ahcun CDF KKG phu bu no 4 nih no 4 ah ralkap pakhat a simi Salai Thong Lian Uk kum 20 le 23 cu ralhrang hmun pakhat ram le miphun caah ral a donak ah a nunnak a liam ti kha CDF KKG nih tu tuzan ah thong an chuahmi si. Cun Salai Salai Thong Lian Thong Lian Uk nih hin a nunnak a liammi tiang ahhin ram le miphun caah ral a donak a domi cungah upatnak kan pek. A tantakmi chungkhar kan ngeichiapi hna tiah KKG nih upatnak he ngaihchiatnak capar he an langhter ti kha thawng kan theimi si. Cun mah Salai Thong Lian Uk hi January nali ah khan a ruak vuinak kha ṭha tein an ngeih khawh e ti kha vun chim ka duhmi si. A pahnihnak, January nili ah nikhat chung kahdohnak ah ralhrang 70 an thi timi ka chim lai. Nikhat chung lawng te ah hin Kawl ralkap hi doh ah hi ralhrang phu 70 an thi, minung 24 hliamhma an tuar. Nikhat chung ah hin kahdohnak ah hin PDF le ralhrang kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak January nali ah hin nikhat chung ah hin Paku ramṭhen le Makoi ramṭhen, Paku ramṭhen le Makoi ramṭhen le tiah voikhat, Paku ramṭhen voikhat, Makoi ramṭhen voikhat, voihnih nikhat chungah. Cun Tanintari ramṭhen ah hi voihnih, Remkum ah Rengkung ramṭhen ah voili, Mandalay ramṭhen ah voinga, cun Sagaing ramṭhen ah voi 11 a chuak i ralhrang he PDF he kahdohnak a chuak. Nikhat chung lawng te ah mah ka ahcun ralhrang lei hi minung 70 an thi tiah NUG acozah nih khan cathanh a chuah i hlian a tuarmi ralhrang hi 24 an si ti kha a va langhter e ti kha thawng an theimi si. Mah kha nizan i December January na li ah a cangmi si. Cun pahnihnak ah kan chim dingmi zei dah cang kan ti si ahcun KNU KNU maka hi KNU I KNU KNLA nih Papung pengkomh chungah maka hin raldonak a chuak i mah raldonak ah hin ralhrang lei hi a thimi an tam ngai. I mah ah hin Papung pengkomh chungah hin thong January January nikhat in December thla nikhat tiang ah hin Kawlram chungah hin raldonak biatak tein a chuak i maka hin a thimi te zong kha an um. Mah kha ka vun chim te lai. Cun a pakhatnak kan chim dingmi cu maka hin te ah hin vun chim ta ka duhmi cu mah KNU kong le kha um ta rih selaw ka le hi Matupi Matupi PDF lei zong kha ka van lan tal tuah lai. Nizan ah kan chimmi kha nizan i a cangmi kha atu ni ah thawng hung chuak January ni nga ah cathanh an chuah i an chuahmi zei dah cang kan ti si ahcun nizan January na li ah Chin ramkulh chungah Matupi CDF le ralhrang phu kahdohnak a chuak. I cu kahdohnak ahcun ralhrang phu lei in ralbawi pakhat tel in ralhrang minung pathum nih an minung pathum an thi tiah CDF nih January ni nga ah thawngthanhnak an tuah. I cathanh an chuah i mah cathanh chuahmi ahcun Matupi le Hakha lampi ka ti lai Phale Phale le Ngalan Ngalan khua khuakar ah ralhrang phu minung thazaang a tampi he ral tuk dingah hmai a sawmtu cu CDF Matupi he kahdohnak nizan ah khan zinglei suimilam zing zinglei suimilam paruk hrawng ah kahdohnak a chuak. Hi mah kahdohnak a chuakmi ah khan hi mah mah kar hnih kar ah hin kahdohnak a chuak ah hi suimilam pakhat tluk hrawng a si. I an rau tiah thawng an theih. Cun mah ka ah cun ralhrang lei minung pathum an thi ti kha CDF Matupi nih thawngthanhnak an tuah. I cun a pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu KU lei kha van tla ṭhan u silaw KU kum khat chung ral a domi ah le thla khat chung ral a domi kha pahnih in ka vun kem lai. I KU Birkai 5 umnak hmun ah December thla thla khat chung thong hnih le kum 20 le kum khat December thla thla khat chungah hin KNLA le Kawlralkap kahdohnak hi 226 a chuak. December thla thla khat chung lawng te ah khan mah ka cu a chuakmi lawng te mah ka 200 le voi 20 le voi ruk a chuak i Kawlralkap lei hi 130 an thi i hliam a tuarmi hi minung 80 an si ti kha KNU nih thawngthanhnak an tuahmi si. Cun KNU Brigade 5 umnak hmun Muṭaw Papum pengkomh chungah hin thonghnih kum 20 le kum khat ralhrang nih uknak a lak hnu in ralhrang phu le KNLA kahdohnak hi kum thonghnih le kum 20 le kum khat in January thla in December thla tiang ah hin kum khat chung ah hin raldonak hi KNLA le ralhrang kahdonak hi voi 2692 a chuak. Voi 2692 a chuak i cu kahdohnak chungah cun ralhrang phu lei hi minung 1364 an thi i ralhrang lei in minung 1313 nih hliamhma an tuar ti kha KNA thawng kan theih. Cun KNA lei i minung 30 tluk nih a nunnak a liam ve i cun hliam a liam ve cu ralkap lei in hliamhma a tuarmi hi 105 hliamhma an tuar ve ti kha KNU Muro thongzamh nih cathan a van chuah ti kha thawng kan theimi a si. Mah kha kum khat chung raldonak a cangmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun mah hi CYM thongzamh nih a ṭialmi a si i mah chungah hin zeidah cang kan ti si ahcun Sagaing ramṭhen Yimapin ah kahdohnak ah ralhrang lei hi minung 51 an thi. I nizan ah khan January nali ah khan Sagaing ramṭhen Yimapin peng ah nizan February thla ni January thla nali ah khan Pale peng in pali le in ah Pale peng le in a rami Kawl ralkap ralhrang mawṭaw thluang 30 le thluang riat cu PDF Pale le Zimapin PDF i fawmh in kahdohnak a chuak i mah kahdohnak a chuak ahcun ralhrang lei kha minung 52 an thi e ti kha mah hi CYM thongzam nih khan a vun langhter e ti kha thawng kan theih si. Cu chungah cun atu hi kahdohnak a chuak thluahmah caah zeikhom si ah thlacam nakin ṭangrang ko si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun mah ka te ah hin ka van chimmi ah khan nizan i CDF Chin ramkulh CDF Matupi le Velo kahdohnak a chuakmi ah hin ralhrang lei hi minung pathum an thi i zanlei ah khan PDF lei nih khan ralhrang phu kha an tei tuk cang hna i an hnawh hnu ah suimilam 7 tiang ah kha kahdohnak a chuak ruangah khan ralhrang phu lei kha hmuh an ton ti kha thawng kan theih. Cucaah mah ka hin na zei kan ti lai cu kahdohnak cu ralbawi pakhat zong hi a thi ve ti kha thawng kan theimi si. Cucaah u le nau hna zeikhom si ah thlacamnak in ṭangrual ko usih law a rau hlan ah kan tei hrimhrim lai, kan tei hrimhrim lai. Cucaah thla cam ko usih. KNU nih kum kua chung ral a donak ah thong thong kha le zaruk le thong kha le zathum le 64 a van thah hna i hliamhma pumi zong an tam. Asinain NUG nih total in atu a tuah rih lo. Total a vun tuah te lai i update a hnu hneng ah kan thei ṭhan te lai. Cucaah zeikhom sia thla tu in cam ko usih law ti kha vun chim ka duh i nizan zong ah Falam peng ah CNDF nih bomb an chiahmi ralkap nih hmun an thiannak ah an i lamh sual i bomb a puah i ralkap lei zong a thimi an um ti thawng an theih. Cun mah ka ah khan zeidah cang lai, minung zeizat dah tu tiang an thi ti kha thawng fiangtu cu a hung chuak rih lo ee ti kha thawng kan theimi si. Cucaah atu ni tiang thawng kan theih khawhmi cu hi vial hi si law ka zoh min an dihlak cungah Bawipa in thluachuan pe hna seh. Kan YouTube te kha subscribe in tuah rih lo subscribe te le like te zong ka rak ka tuah piak law hi bantuk in hmailei ah update thawngpang tuai tete kan theih khawhmi kan chimpuan nih olzam tein na theih khawhnak ding caah cun like le share ti zong thazaang rak ka pe cio ko u ti kha ka mun sawm kan duh hna. Lengcung tlang a dirkamtu a zotu a ngaitu nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh ti kha a dongnak bia vun chim ka duh. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha bye bye u.